Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izni keremiyle bugün özellikle internet üzerinden, sosyal medya üzerinden birçok kardeşimizin kafasına takılan ve son günlerde son derece gündem edilen bir konu hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağız. Üzerinde duracağımız, izahını yapacağımız, kardeşlerimize nasihat edeceğimiz bu konu, kafire kafir demeyen kafir olur mu? Bir de bu noktada silsile yapılır mı? Yani ortada küfür olduğunu düşündüğümüz bir mesele var. Küfür olduğunu düşündüğümüz bu meselede bir insan geliyor, o ameli işleyen insana kafir demiyor. Böylesi bir adam kafir olur mu? Buna kafir demeyen kafir olur mu? Ve bu şekilde silsile yaparak, yani zincirleme yaparak onlara da kafir demeyenlerin hükmü nedir? Vesaire, yani böyle bir silsile yapmanın hükmü nedir? Caiz midir? Caizse nerede caizdir? Bunun şartları var mıdır? Bununla alakalı gerçekten son dönemde çok gündem olduğu için, siteye yüzlerce mesaj geldiği için, özellikle Doğu tarafında veya Adana tarafında birçok kardeşimizden bu noktada bize mesaj geldiği için artık bu noktayı izah etmek durumunda kaldık. Bir de bazı kardeşler, Allah razı olsun, bu mevzuda kimilerinin fitne çıkarırcasına yalan söyleyerek, iftira atarak, bazı hoca kardeşlerimizin adını kullanarak meseleleri böyle çarpıttığını, etrafta ilim ehli kardeşlerimizin de olmayışından bu mevzuda ne yapacaklarını bilmediğini kardeşlerimiz söylediler. Muzdarip olduklarını, Allah için nasihat edilmesi gerektiğini, özellikle benim bu noktada yazmış olduğum bazı şeylerin yanlış anlaşıldığından dolayı izahat yapmamın zorunlu olduğunu söylediler. Ve ben de gerçekten bu noktada izahat yapmamın gerekli olduğuna kani oldum. Ve inşallah hem o kardeşlerimin gönlüne su serpmek, hem de bildiğim kadarıyla hakikati ortaya koyup hakkı ihkak etme adına kardeşlerime inşallah bazı nasihatlerde bulunmak için bu ses kaydını siz kardeşlerimin huzurunda yapmayı uygun gördüm. Rabbim inşallah bana doğruyu söyletsin, yanlışım varsa beni ıslah etsin ve inşallah bildiğim hakikatleri kardeşlerimle paylaşarak razı olduğu şey neyse bizi ona yönlendirsin, muvaffak etsin. Şimdi kardeşlerim, bu mevzu normal şartlarda bir ses kaydına sığmayacak kadar geniş, detaylı, çaplı ve önemli bir konu. Aslında imkan olsa, keşke Rabbim imkan verse, işlerimizden, yoğunluğumuzdan fırsat bulup da bu noktada bir ders silsilesi yapsak, kardeşlerimize bildiğimiz hakikatleri ilmi bir şekilde, delilli bir şekilde ortaya koyabilsek ne güzel olur. Allah'tan bunu temenni ederim. Allah imkan versin, dua edin inşallah. Fakat en azından bir ses kaydına sığacak kadar bu mevzuyu özetlemeye çalışalım. Bu mevzuyu güzel anlayabilmemiz için bazı mukaddimeler, bazı girişler yapmamız lazım. Bunu yapmamız lazım ki mesele güzelce anlaşılsın. İnşallah bazı girişler yaptıktan sonra, mukaddimeler, konunun daha iyi anlaşılabilmesi için ön sunumlar yaptıktan sonra meselenin kısmen detayına gireceğim. Çok da tafsilatlandıramayacağım. Öncelikle birinci mukaddimemiz şudur: bir mümini, bir muvahhidi, şirkten teberri etmiş, Allah'a iman etmiş bir kulu tekfir etmek, onun kafir olduğunu söylemek, vallahi bu dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. Şimdi kardeşler, müminleri tekfirden konuşuyoruz. Allah'a şirk koşan, İslam'la alakası olmayan, tevhidi bilmeyen, tevhidle işi olmayan insanlardan değil, Allah'a açıkça şirk koşan şu halktan değil. Biz Allah'a iman eden, tevhidin asıllarını yerine getirmiş, şirkin açık olanlarından, sarih olanlarından mümkün mertebe sakınıp uzak durmuş, bununla birlikte bazı konularda hata ettiğini düşündüğümüz bazı insanlar var. Biz bunların tekfiri hakkında konuşacağız. Böyle bir mevzuda konuşmak, Allah'a yeminle söylüyorum, birazcık ilimden nasibi olan insanlar benim şu söyleyeceklerimin altına
tereddütsüz imza atarlar ki dünyanın en zor işlerinden birisidir. Bir muvahhidi, bir mümini, tevhidi gerçekleştirmiş, şirkin asıllarını, sarihlerini reddetmiş bir insanı tekfir etmek, dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. En veballi, en ağır ve en ciddi meselelerinden bir tanesidir. Birçok kardeşimiz özellikle yeni yetme, rahle-i tedrisat görmemiş, tekfir meselelerini bir hocanın dizinin dibinde öğrenmemiş, bu noktada emek sarf etmemiş böyle genç ve hızlı kardeşler, bir de tabiatında sertlik olan, tabiatında acelecilik olan, tabiatında böyle hemen bir meselede karar verme meyli olan insanlar bu noktada çok aceleci davranıyorlar, bu noktada çok atılgan davranıyorlar. Kardeşler, biz müminler olarak şunu bilmek zorundayız. Bir muvahhidi tekfir etmek avamın işi değildir. Allah'tan korkmak lazım. Eğer gerçekten aslen tevhidine şahit olduğumuz, katımızda İslam'ının sabitliğini bildiğimiz bir muvahhid, bize göre bir şirk ameli işlemiş olsa bile veya bir konuda onunla ihtilaf etmiş olsak bile, ya onun tekfirinde sen sus kardeşim. Hemen sen şunu yap. Bu adamın yapmış olduğu ameliyle birlikte bir ilim ehlinin yanına git. İlim ehline durumu izah et. Senden önce o ilim ehli söz söylesin. O ilim ehli tekfir ederse sen ondan sonra tekfir et ki Allah'ın huzuruna gittiğinde en azından Allah'a sunacağın bir mazeret olsun. Kardeşler, Müslümanlar bu noktada biraz önce de dediğim gibi gerçekten acele ediyorlar. Allah'a şirk koşmayan, tevhidi gerçekleştirmiş müminleri bazı ihtilaflı mevzulardan dolayı tekfirde vallahi acele ediyorlar. Ya ben bu kadar yıldır ilimle meşgulüm. Rabbim inşallah bunu rızasına has ve halis kılsın. Yemin ediyorum ki birçok mevzuda ben hüküm vermekten veya söz söylemekten veya şu kardeşim hakkında küfürle hüküm vermekten son derece korkuyorum ya. Çünkü veballidir bu iş. Allah yarın kendisinden başka hiçbir kimsenin olmayacağı, karşısında tek başına hesap vermek durumunda kalacağın yerde seni karşına alacak ve sana soracak, sen bu mümini hangi delile binaen tekfir ettin? Hangi sarih delile binaen onun küfrüne hükmettin diye seni hesaba çekecek. Alemlerin Rabbinin huzurunda kimsenin olmadığı o yerde yalnız başına hesap vermek durumunda kaldığın o pozisyonda sen ne diyeceksin Allah'a ya? Bu nedenle kardeşlerime şunu tavsiye ederim. Allah'a iman etmiş, tağutu inkar etmiş, şirkin sarih olanlarından, asıllarından teberri etmiş bir muvahhidle ihtilaf ettiğinde onu tekfir ederken 1000 kere Allah'tan kork. Acele etme, bu işi ilim ehline taşı. İlim ehline taşı, ilim ehli onun hakkında hüküm vermeden sen söz söyleme ey kardeşim. Bu noktada hata etmen vallahi onlarca kafire kafir dememe noktasında hata etmenden daha tehlikelidir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mümin bir kula, muvahhid bir kula sebepsiz ve gerekçesiz yere keyfi bir şekilde kafir diyen insanların kafir olacağını söylemiştir. Men qâle li ahihi ya kafir fekad bâe bihima ahaduhuma. Kim kardeşine, yani mümine, yani muvahhide, yani şirki reddetmiş insana keyfi bir şekilde ey kafir derse veya ilimsiz bir şekilde, bu araları ben dolduruyorum çünkü alimlerimiz böyle izah etmiş, ilimsiz bir şekilde, cahilane bir şekilde kafir derse muhakkak o ikisinden birisine döner. Elbette bu hadiste detaylar var ama şunu demek istiyorum. Sen bir mümine ilimsizce kafir dersen senin kafir olacağın nasla sabit. Peygamber Efendimiz böyle söylemiş. Ama kardeşim yanlışlıkla bir mümini tekfir etmediğinde senin kafir olacağını söylememiş peygamber. Bu nedenle bu noktada dikkatli olmak lazım. Yani bir Müslüman küfre girdi sana göre, sen de ihtiyaten ona kafir demedin. Sen böyle demediğin için sen kafirsin diyen dinde bir tane nas yoktur. Bu iş ilim ehlinin işidir bazı noktalarda. Allah için bu noktada yine söylüyorum, Müslümanı tekfir, muvahhidi tekfir, şirkin asıllarını reddetmiş bir kardeşimizi tekfir, dünyanın en ağır, en zor işlerinden bir tanesidir. Buna ilim ehli olmayan,
tekfir ahkamını bilmeyen, bu noktada hakikaten ciddi bir birikimi olmayan insanların asla atılmaması gerekmektedir. Şöyle bir korkuya kapılmasın kardeşler. Yani ben bu adama kafir demezsem ben kafir olurum. Böyle bir şey yok kardeşler. Mümin bir kulun özellikle sarih olmayan mevzularda, %100 küfür olmayan mevzularda kafir olduğunu söylemediğinden dolayı sen kafir falan olmazsın. Böyle bir endişe taşıma. Bu iş ilim ehlinin işidir. Sen bu noktada Allah'tan kork. Bu mevzuyu ilim ehline taşı. İlim ehli o adamı kafir dedikten sonra sen kafir de ki Allah'ın huzurunda elinde bir delil olsun. Bu birinci mukaddimemiz. İkinci mukaddimemiz ise, birinci mukaddimemizde de kısmen söyledim. Mümin bir kulu tekfir, Allah'a şirk koşmayan, şirkten sakınan ama bazı konularda şirke düştüğü zannedilen müminlerin tekfiri avamın değil ilim ehlinin işidir. Kardeşler, tekfirle alakalı kitaplardan hangisini açarsanız açın, bu noktada alimlerimizin, bu noktada kalem oynatan ilim ehli insanlarımızın söz birliği içerisinde olduğunu görürsünüz. Yani bu noktada yazı yazan alimler, söz söyleyen alimler derler ki bir müminin tekfiri ulemanın işidir, fukahanın işidir, kadıların işidir. Doğru mudur bu cümle? Elbette doğrudur. Avam olan, yani inşaatçı, pastacı, ya böylesi insanların işi değildir muvahhidleri tekfir etmek. Bakın, Allah'a şirk koşan insanları demiyorum. Adam Allah'a şirk koşmayı reddetmiş, şirkin sarihlerinden teberri etmiş, Allah'a tevhidini gerçekleştirmiş ama bazı noktalarda seninle ayrı düşmüş. Böyle bir muvahhidi tekfir etmek vallahi senin işin değildir. Ey inşaatçı, ey fırıncı, ey bilmem neci kardeşim. Kardeşim sen işini yap. Bu insanı tekfir etmek ilim ehlinin işidir. Sen böylesi bir insanla karşı karşıya kaldığında yapacağın ilk iş, senin üzerine vacip olan ilk iş onu alıp bir ilim ehline götürmektir. Veya bir ilim ehlini alıp imkanlar dahilinde o insanın yanına götürüp onun şüphelerini izale etmektir. Aksi halde ortalık karman karışık olur. Ortalığı fitne götürür. Müminler birbirini yer. Ben vallahi Rabbimden şunu temenni ederdim ya. Bizim böyle dev gibi alimlerimiz olsa, bizim her konuda kendilerine müracaat edeceğimiz ilim ehli, fukaha insanlarımız olsa da biz her mevzumuzu onlara götürsek. Ben bunun vallahi rahatlığına hasretim kardeşler. Yani buradan siteden sorular geliyor. Sorulara cevap vermek zorunda kalıyoruz. Gönül ister ki bizim böyle dev gibi alimlerimiz olsaydı da biz onların dizinin dibinde, onların şefkatli kolları arasında onların verdiği cevapları, yapmış olduğu ilmi tahlilleri öğrenseydik, onların meselelere yaklaşım tarzlarını talim edebilseydik, vallahi bu insana verilmiş en büyük nimetlerden bir tanesi. Bugün avam olan kardeşlerimiz bu rahatlığı hissetmiyor. Ya bir muvahhid tekfir mi edilecek? Kardeşim sen ne atılıyorsun bu işe ya? Senin işin değil bu. Sen ona kafir demediğin için kafir falan olmazsın, korkma. Muvahhid bir kulu tekfir edeceksin sen. Sen ne yap biliyor musun? Tamam dev gibi alimlerimiz yok ama senden daha ehil olan, ilimle uğraşan, en azından ömrünün büyük bir kısmını bu yola feda etmiş ilim talebesi kardeşlerimiz var. Hiç yoktan onlara götür. Onlar hüküm versinler. Onlar hüküm verirse sen ondan sonra konuş ki Allah katında mesul olmayasın. Bunun rahatlığını yaşayan avam olan kardeşlerimiz maalesef bunun ne kadar insanı rahatlatacak bir mesele olduğunu vallahi idrak etmiyorlar. Üçüncü bir mukaddime de kardeşler, Allah'a iman etmiş, şirkten teberri etmiş bir kardeşimizi tekfir edeceğimizde bu konuda en ufak bir ihtimalin kalmaması gerekir. Yani sen muvahhid bir kula kafir mi diyeceksin? İlle diyeceksen şunu net olarak bilmen lazım. Bu konuda senin elinde güneşin parlaklığı kadar net deliller olacak. Zerre kadar ortada bir ihtimal kalmayacak. Küfre nispet edeceğin o muvahhidin bu ameli, küfür diye itikad ettiğin o ameli kesin, şeksiz ve şüphesiz ve sarih bir şekilde işleyecek. Şimdi İslam alimleri diyorlar ki kesin olan bir şey şüpheyle zail olmaz. El yakinu la yazulu bişşek.
Sen bu insanı mümin kabul etmişsin, muvahhid kabul etmişsin. Şimdi onu kafir kabul edeceksin. Küfre nispet edeceksin. Onun İslam'dan çıktığına hükmedeceksin. Senin böyle yapabilmen için miskali zerre ortada şek ve şüphe kalmaması gerekir. En ufak bir ihtimal olmaması gerekir. Eğer küfre nispet edeceğin konuda veya failin onu işlemiş olmasında ya da meselenin hakikatinde zerre kadar şüphe olursa, ihtimal olursa senin o Müslümana kafir demen seni Allah katında sorumlu yapmak için yeterlidir. Bakın kardeşler, onlarca nakil zikredebilirim ama sadece güzelliğinden dolayı İmam Şevkani'nin naklini zikretmek istiyorum. Onun Es-Seylül Cerrar diye, bakın şurada duran kitap, orada söylemiş olduğu güzel bir sözü var. Allah rahmet etsin, diyor ki: İ'lem ennel hukme alel raculil muslim bi hurucihi min dinil İslam ve duhulihi fil kufr. Müslüman bir adama, mümin olarak, Müslüman olarak kabul ettiğimiz bir adama İslam dininden çıkış ve küfre girişle hüküm vermek, la yenbagî li muslimin yu'minu billahi vel yevmil ahir en yuqdime aleyh illa bi burhanin evdaha min şemsin nehar. Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslüman bir şahıs için böylesi bir şeye atılmak, böylesi bir şeye yönelmek ancak böyle parlak bir günde güneşin net bir şekilde gözüktüğü kadar açık ve sarih bir delil olmadığı sürece Müslüman bir kul için böylesi bir şey uygun, münasip olacak bir şey değildir. Yani sen Allah'a ve ahiret gününe iman etmişsen, Allah'a ve ahirete, yani hesap vereceğine iman etmişsen, mümin bir kulu dinden çıkarabilmen için parlak bir günde, bulutsuz bir günde güneş ne kadar net, ancak bu kadar netlikte bir delil olduğu zaman senin için caizdir. Onun haricinde bir Müslümanı dinden çıkartmak, dinden çıktığına hüküm vermek asla caiz değildir. Ne demek istiyor İmam Şevkani burada bize? Şunu demek istiyor. Yani ey Müslüman, sen bir Müslümanın, bir muvahhidin küfrüne hüküm mü vereceksin? Elinde bulutsuz bir günde güneşin net duruşu kadar net, sarih bir delil olması lazım. Böyle bir delil varsa, onun küfre girdiğine dair çok sarih bir delil varsa tamam. Sen bu adama küfre girmiştir dersen Allah katında mesul olmazsın, çünkü elinde çok sarih, açık, parlak bir delil var. Ama senin elinde böyle sarih bir delil yoksa, güneş kadar parlak bir hüccet, bir burhan yoksa, senin Müslüman bir kula kafir demen caiz değildir. Senin için uygun değildir, senin için münasip değildir. Bunu niye söyledim? Dedim ya, ortada ihtimal olmayacak kardeşim. Bulutlar varsa, bulanıklıklar varsa, acaba diyeceğimiz şeyler varsa, senin bir Müslümana kafir demen senin için caiz değildir. Dediğim gibi elinde çok sarih deliller olur. O Müslümanın o ameli işlediğine dair kesin bilgiler olur. Ve o amelinde küfür olduğunda zerre kadar ihtimal olmayacak netlikte deliller olur. Tamam, böylesi bir şey olduğunda sen o adama küfürle hükmedersen Allah katında sunacağın bir mazeretin olur. Ve kimse sana sen niye bu adama kafir dedin diye itiraz edemez. Ama ihtimaller varsa kardeşler, bu noktada birçok şey zikredebilirim. Adam mesela namaz meselesinde seninle aynı düşünmüyor diye seni kafir kabul ediyor. Kardeşim, namazın terki tamam, alimlerin bir kısmına göre küfür kabul edilmiş. Ama gerçekten baktığımız zaman alimlerin bir kısmına, hatta ümmetin büyük çoğunluğuna göre küfür kabul edilmemiş. Ben hangisini tercih ediyorum bu önemli değil ama en azından ben şunu biliyorum. Bu mevzu muhtelefun fihtir. Ulema ihtilaf etmiştir. Allah Resulü'nün namazı kılmayan, terk eden bir adam küfre girmiştir sözündeki küfür, büyük küfür müdür, küçük küfür müdür ihtilaf edilmiş. Böyle bir ihtilaf var. Tamam, sen namaz kılmayan adama bu delillerden dolayı kafir diyebilirsin ama böyle düşünmeyen bir adama kafir diyemezsin. Dersen bu usulsüz tekfirdir. Bu seni Allah katında mesul yapar. Sen böyle yaparsan sana birileri çıkar da sen haricisin derse veya tekfirde aşırısın derse
O zaman kızmayacaksın. Çünkü senin bu yaptığın gerçekten de tekfirde aşırılıktır. Şimdi bu mevzuları izah ettikten sonra, bu mukaddimelerimizi yaptıktan sonra öz bir şekilde tekfirde silsile meselesini, kafire kafir demeyenin ne zaman kafir olacağı meselesini kısaca izah edebiliriz. Şimdi kardeşlerim, alimlerimiz kitaplarında şunu zikretmişler. Men lem yukeffiril kafir ev şekke fi kufrihi ev sahhaha mezhebehu fakat kefara. Kim kafire kafir demezse, onun küfründe şüphe ederse veya onun yolunu tasih eder, onun gittiği yolu doğru görürse o da kafir olur diye böyle bir kural zikretmişler. Bu kural doğru mudur? El hak doğrudur. İslam alimleri kafire kafir demeyenin kafir olacağını söylemişler. Onun küfründe şüphe edenin kafir olacağını söylemişler. Bu kaide doğrudur. Ehl-i sünnet alimlerimizin başta Kadı İyaz olmak üzere, yine İbn Teymiye olmak üzere alimlerimizin kitaplarında zikrettiği bir kaidedir. Haktır. Lakin bu hak olan kaide şartsız, sınırları belirsiz değildir. Alimlerimiz bu kuralı zikretmiştir ama bunun bazı şartlarını, bazı kurallarını da zikretmişlerdir. Bizim bazı kardeşlerimiz bu şartları, bu kuralları bilmeden sadece yalın bir şekilde bu kaideyi alarak bunu umumlaştırmışlar ve kendilerinin kafir dediği her kim varsa ona kafir demeyen herkesi tekfir etmişler. Ve şu anda da bazı cahil kardeşlerimiz, bilerek söylüyorum, bilinçli söylüyorum, cahil, Kur'an okumayı bilmeyen, tekfir ahkamından vallahi zerre ilmi olmayan, oturup da fıkıh kitaplarından bir tane bile kada bahsini veya irtidat bahsini mutala etmemiş olan bu kardeşlerimiz bu kaideyi dillerine pelensek ederek hiçbir şart ve kurala riayet etmeden almışlar, müminler üzerinde uygulamışlar ve kendilerinin kafir dediği insanlara kafir demeyen herkesi kafir ilan etmişler. Şimdi biz alimlerimizin kitaplarda zikrettiği kaideleri yine başka yerlerde zikrettiği şartlarla beraber değerlendirmezsek kardeşler bu işin içinden çıkamayız. Evet, kafire kafir demeyen kafirdir ama hangi kafire kafir demeyen? Bu çok önemli. Veya her kafire kafir demeyen kafir midir? Bu çok önemli. Sen bunu bilmezsen alimlerimizin kitaplarda zikrettiği bu detayları görmezden gelerek bu noktada söz söylersen vallahi ortalığı ateş çemberine çevirirsin. Müminleri haksız yere tekfir etme cürmünü işlersin. Şimdi bakın, her kafire kafir demeyen kafir olmaz kardeşler. Burada detaylar var. Kafire kafir demeyen kafirdir demiş alimler. Doğru da hangi kafir? Demiş ki alimlerimiz, bir, Allah'ın Kur'an'da ismen zikrettiği kafirler. Mesela Ebu Leheb, mesela Karun, mesela Haman, mesela Firavun. Yani Allah'ın ismen zikrettiği insanları bir insan bilinçli bir şekilde tekfir etmezse evet bu adam kafirdir. İki, Allah'ın Kur'an'da zikretmiş olduğu ehli kitap. Bunların küfrü Kur'an ayetleriyle sabit. Allah'ın oğlu var demişler. Allah'a kadın nispet etmişler. Haşa ve kella Allah'ın eli bağlıdır demişler. Allah'a cimrilik nispet etmişler. Peygamberleri katletmişler. Yani daha sayamayacağımız onlarca sarih küfrü işlemişler. Bu insanlara bir insan kafir demezse evet bu insan da kafir olur. Ehli kitap. İkincisi bu. Üçüncüsü alimlerimizin küfründe icma ettiği insanlar. Yani ümmeti Muhammed'in alimleri bir dönemde icma edip bu adam şu ameli işlediğinden dolayı kafirdir dedikleri bir icma nakli varsa tamam. Bu adamın da biz küfründe duraksamayız. Yapmış olduğu amele binaen o adamın kafir olduğunu söyleriz. Tamam. Böylesi bir insan varsa onun da biz kafir olduğuna hüküm verebiliriz. Dördüncüsü de kardeşler, bir adam var. Bu adamın işlemiş olduğu amelin küfür olduğunu biz itikad ediyoruz. Küfür olduğunu itikad ettiğimiz bu ameli bu adam işliyor. Ben bunu bileceğim. O adamın o ameli işlediğinden en ufak bir şüphem kalmayacak. Benim o zaman bu adamın küfründen şüphe etmem söz konusu olursa Allah korusun alimler demişler ki böylesi bir insanda kafir olur. 4 tane madde zikrettim.
Fakat bu maddelerin de istisnaları var mı? Var. Alimlerimiz diyorlar ki bazen muayyen şahısların küfründe ihtilaf olabilir. Kardeşler, ilginç bir şey söyleyeceğim. Bakın, biraz önce dedim ki alimlerin bir insanın küfründe icma ettiği zaman onun küfründe duraksamak küfür olur. Bak, bunu kitaplarımızda ulemamız zikretmiş ama bunun bile istisnası var mı? Evet. Bunun bile istisnası var. Bakın, İmam Sakavi rahimehullah İbn-i Mukri'nin Er-Ravd adlı eserinde şöyle dediğini nakleder. Kim Yahudilerin, Hristiyanların ve İbn Arabi ve taifesinin tekfirinde tereddüt ederse kafir olur. Şimdi bakın, İbn Arabi Firavun'a mümindir diyen bir adam. İbn Arabi vahdet-i vücut inancını sistematik hale getirmiş bir adam. Gerçekten küfründe iki akıl sahibinin asla ihtilaf etmeyeceği kadar netlikte bir adam. Buna rağmen muteber İslam alimlerinden sayısı belki 50'nin üzerinde alim İbn Arabi'ye kafir değildir. Biz onun bu sözleri söylemediğini düşünüyoruz. Bunu kastetmediğini düşünüyoruz. Ona iftira atıldığını düşünüyoruz diyerek İbn Arabi'yi tekfir etmemişler. Şimdi diyor ki İbn Mukri, kim İbn Arabi ve taifesinin küfründen şüphe ederse kafir olur. Doğru mudur? Doğrudur. Ama bununla birlikte birçok İslam alimi İbn Arabi'ye kafir dememişler. Bunların içerisinde çok büyük alimlerimiz de var. Ama dikkat edin, kafir demezlerken şöyle dememişler. Yani İbn Arabi Firavun'a mümin demiştir. Evet, Firavun'a mümin demesine rağmen bu adam kafir değildir dememişler. Yani bu adam Firavun'a mümin demez, bu iftiradır diyerek böyle bir teville İbn Arabi'ye mümindir demişler. Dolayısıyla bakın, muayyen şahısların küfründe ihtilaf olabilir. Bir alimin kafir dediğine öbürü bir teville kafir demeyebilir. Tarihte biliyorsunuz Haccac diye zulmüyle şan yapmış, şöhret yapmış bir adam var. Haccac bin Yusuf. Haccac zalim diye meşhur. Bu adam kafir mi değil mi alimler tarafından ihtilaf edilmiş. Ulemadan çok büyük zatlar, kendisini hayırla yad ettiğimiz, rahmetle andığımız tabi'in alimlerinden bazıları ona kafirdir derken, mesela Said bin Cübeyr gibi, İmam Tavus gibi sahabenin içinden ona mümindir diyenler olmuş. İbn Ömer radıyallahu anhuma Haccac'ın arkasında namaz kılmış, onu Müslüman kabul etmiş. Hatta İmam Tavus demiş ki, aceben li ihvanina min ehli Irak. Irak'taki kardeşlerime şaşıyorum. Yusemmunel haccace mu'minen. Haccaca mümin diyorlar. Haccacı mümin diye adlandırıyorlar. Hayret. Bakın, bir grup ona mümin diyor, İmam Tavus ona kafir diyor. Ama Irak'taki kardeşlerim diyerek ona mümin diyenlere de kafir demiyor. Demek ki bazı muayyen şahısların küfründe ihtilaf olabilir. O yüzden ben kardeşlerime şunu nasihat etmek istiyorum. Bazı insanların küfründe ihtilaf olabilir. Bu ihtilaf beni kafir yapmaz. Eğer gerçekten elimde benim mercuh bile olsa bir delil olsa, o adamın yaptığını fasit bir teville değil de sahih bir teville tevil edebiliyorsam, iftira olduğunu düşünüyorsam, yaptığı şeyin yanlış anlaşıldığını düşünerek bir tevil yapıyorsam mesela, bundan dolayı kafir demiyorsam o adama, ben bundan dolayı kafir olmam kardeşler. Bu çok önemli bir nokta. Kardeşler bazen bu noktada biraz ileri giderek kendilerinin kafir dediği adama kafir demediğimizden dolayı bize de kafir diyorlar. İlim talebesi çok hayırlı bildiğimiz kardeşlerimize de kafir diyorlar. Yani nasıl olacak bunu bilmiyorum. Gerçekten bence büyük bir cürüm işliyorlar. Çünkü kafire kafir demeyen kaidesi böyle önü açık bir kaide değil. Ancak net kafirler olacak. Allah'ın Kur'an'ında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih sünnetinde ismen zikrettiği insanlar olacak. Veya açık seçik küfür ameli işleyecek. Bunda en ufak bir şüphemiz kalmayacak. Buna rağmen biz kafir demezsek o zaman Allah korusun biz kafir oluruz, ama böyle bir şey şu anda kardeşlerin arasında dönen fitnelerde söz konusu değil. Son bir şey daha söyleyeyim. Peki burada silsile olur mu? İslam'da silsile ancak şu şartla olur. Bir insanın net küfür amel işlediğini bilecek. Bu amelin küfür olduğunda zerre kadar şüphesi olmayacak
ve o adamın da bunu işlediğinden zerre kadar bir tereddüdü olmayacak. O zaman bu insan kafir olan bu adama kafir demezse, ister üçüncü şahıs olsun, ister beşinci şahıs olsun, bildikten sonra ama bu adama yine de kafir demezse, o zaman bu adam küfre girer. Fakat burada birinci, ikinci, üçüncü, beşinci önemli değil. Mesela bazen diyor ki kardeşler, işte falan kafir oldu, o ona kafir demedi, o da ona kafir demedi. Böyle götürüyorlar. Bu son derece yanlış, son derece usulsüz, son derece asılsız bir şeydir. Fakat bir insanın ister beşinci olsun, ister onuncu, ben net bir şekilde küfür olan bir ameli işlediğini bilirim. Onun kesinlikle engelinin, manisinin vesaire kalmadığını bilirim. O zaman eğer bu adama kafirdir demezsem, kesinlikle benim küfre girmem söz konusu olur. Burada önemli olan kardeşler, bakın silsilede veya kafire kafir demeyen kafir olur kaidesinde önemli olan, benim o şahsın kesinlikle o ameli işlediğini bilmem, işlemiş olduğu o amelin de net küfür olduğunu bilmem gerekir. Bu esastır. Bu olmadan, ben bunu bilmeden üçüncü olmam, beşinci sırada olmam önemli değil. Ya bilmiyorum ben. Adam geliyor bana diyor ki, sen falana kafir diyor musun? Kardeş, ben bilmiyorum bu adamın kafir olup olmadığını. İşlemiş olduğu amelin küfür olup olmadığını bilmiyorum. Bu ameli işlemiş mi bilmiyorum. Ya hakikaten ikrah altında mı değil mi bilmiyorum. Sen bana geliyorsun, diyorsun ki abi falan ameli işledi, kafir oldu, falan ona kafir demedi, sen ona ne diyorsun? Veya işte şu dördüncü adama ne diyorsun? Bunlar saçmalıktır. Ben isterse 30. sırada olayım, benim bir önümdeki adamın net bir şekilde küfür ameli olan bir amele küfür demediğini, onu da net bir şekilde işlemeyen bir adama kafir demediğini bilirsem, onun da bunu bilerek demediğini bilirsem, o zaman ben bu adama kafir diyebilirim. Ama benim önümdeki adamın niye kafir deyip demediğini bilmiyorum. Adama deniliyor ki, ya sen üçüncü adama kafir diyor musun? Adam diyor ki, abi ben niye kafir diyeyim? Ben o adam bunu demiş mi dememiş mi, yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum. Belki bir engeli vardır, bilmiyorum. Bundan dolayı kafir diyemiyorum diye tereddütlerle kafir demiyor. Bu sefer arkadaş geliyor diyor ki bu adam kafir oldu. Böyle bir şey yok. Böyle bir silsile anlayışı ehl-i sünnette yok. Kesinlikle böyle bir anlayış caiz değildir. Ben kitabımda böylesi bir şey kastetmiyorum. Böyle anlayan varsa yanlış olduğunu buradan açıkça ilan ediyorum. Silsile veya kafire kafir demeyen kafirdir kaidesi, ancak o adamın net küfre girdiğini bilirsin. Yaptığı amelin net küfür olduğunu bilirsin. Bunun böyle olduğunda zerre ihtimal ve şüphen kalmaz. Buna rağmen kafir demezsen, o zaman senin küfrün söz konusu olur. Burada üçüncü şahıs, beşinci şahıs olman önemli değil. Bu mesele böyle anlaşılmalı. Bunun haricinde bir anlayış kesinlikle ehl-i sünnette yoktur. Varsa kim yapıyorsa yani delil getirsin, inceleyelim. Bu noktada Allah için mümin olan kardeşlerimizi tekfirden uzak duralım. Yani diyorlar ki bana, sen falan ilim talebesi kardeşimize, davetçi falan kardeşimize kafir diyor musun? Ya kardeşim, ben niye kafir diyeyim? İşte şu mevzuda o falana kafir dememiş. Böyle bir tekfir anlayışı kesinlikle bizim anlayışımız değil kardeşlerim. Ben böyle müminlere kesinlikle kafir demiyorum. Ben bu adamla net konuşurum. Eğer küfür ameli işliyorsa onun küfür ameli olduğunu ona izah ederim. Buna rağmen işlediğini görürsem kusura bakmasın kimse, ben babam da olsa Allah'ın küfür dediğine küfür derim, kafir dediğine kafir derim. Babam bile olsa geri durmam. Ama böyle bir şey yoksa o zaman Allah'tan korkarım. Bir muvahhidi zanla, şekle, şüpheyle, ihtimalle küfre nispet etmekten geri dururum. Bu noktada da asla kafir olduğumu düşünmem. Çünkü bir mümini haksız yere böylesi tekfir etmek, vallahi 1000 kafiri tekfir etmekten geri durmaktan daha şeydir, elzemdir. Rabbim inşallah hakka isabet ettirsin. Bizleri yanlış söylemekten muhafaza buyursun. İnşallah her daim doğruyu söylemeyi, doğruyu düşünmeyi, doğruyu amel etmeyi bize kolaylaştırsın. Bu noktada yanlışımız varsa bize göstersin. Rabbim hepinizden razı olsun. Sabırla dinlediniz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.